Egekuro egetindi nigo kegendete kobwato kwa aso gotumekiwe binyugwa bitanchiri na baboli nigo baboli gwe korokereria abana babo chimbwa chingiya gwetanga nebikore byobosalia aya nigakwanewa amo gose asomoyega bokomwenya mugaka Peter Mariga kurwase kenyorokia siara nyikyuke gotoka ime ye bunge yogose ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Church South munago tumanyia omori kyoito diponi asanya Asomoyega bwa matanga yoko mweni mugaka Peter Kiana kurwase kenyorogia siara ikigotoka ime ye ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Church South. The family members, asante sana. Umojega oragwa na Father Rugena kurwase parish ya Nyabururu katikista seseta ya Nyakoe abairi n'abasani nigo basangirekana kurwa chingongo nyechense asenchira yemo yokomurera kubwatekana n'obuya bwaye tenda ya neliga koro kufata Thomas Yongwe mato nonya nabo umuwakilishi kurwa service y'omujumbe w'ebunge ya Kitutu Church South Mheshimiwa Anthony Kibagendi niga ikirana na kubuli abayibuli ko yarigania asukwigurwa w'ekisukuru eikegocha umujumbe Anthony Kibagendi narwa chibasari wetera CDF bali mwarenge Nyakoe mwanyora alikiole ande bali mutanyore wikiyeye gochakere wikiyende mugenda ofisi ya itoga ali musocho mwanyore chibasari gukwana no muwakilishi kurwa bisi yomo senator we county ya Kisii Yibono obagako motogia oyo kabeiro mona chebina Chief Justice Maraga asemere memi yakolete chinga kyalenge asabisi tawanso mwaka Chief Justice former wa masikania maneno na cheteki ina tokarusichwa vitwensi elegasi ine korata gendo kieke ne moisaine ona areko irangora so tati abantu ntoto ande serikali na bere enkoro mubambi abago torutero mwaga leo matundure gentege kiamara gato nagotegerera tutige gochikori gikurararia isiko gwesono ensemo ya siasa nigo bono bakire koko umuroberio o Dr. Fred Matiang'i kurwanire kergo kyoburai bwense asobo chori bole bosio bo mwaka bw'ichiru 2025 na ibere umujumbe Kibagendi narwe ngora nandase popo ito father mujumbe nabante binkwani haba kanisa ito ya Catholic tuiki ngora ya popo ito asenge njoyo gosiria popo yora eniwe ankyo omohere pri eramo no moseneto ito abari mustari wa mbere gusugumya agenda yo musiko ito Matiang'i oyiyo kagere gocha bwango iga bale ngatoko tabanga Matiang'i na nje ike kaga toike keringana Nomorocho bwata maino igoranya gari ruvuri ya Muruto tari Matiang'i tari Dr. Matiang'i Kirangondra maiga Fred Matiang'i mwensi komenta na yue assistant chief wa sublocation yeranda Charles Nyauso ngobono asegeta chisemi gocha sabaibuli abari bonse ba konye program we narakubanya demand yeskungu urere abana ba prepared biya thank you chingaki omo chief wa location ya Nyakoe John Metobu agikeria ebikora byo motumeki amaryogo yogotindia tiga abana ntuwa tikenyorman chinya sore amarwa drug abuse Ises mogo cha tuwa tikene Roma. Maambia bakaka masikani abori. Komo isofi tiga baliba achira baganie kenyoroga Nyakoe location ingima. We are passing around on the way so takamenyaga tumaye osino go itata umuntu gacha usina bantaba ngebalega liaman. Kuripoteri kataseni kia ukia katembe kuruiga anse kenyorokia siara ikutoke meye wodi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Church South imeye county ya Kisii elitera na igonkoro kwa dipon asanya